Бу аспыт ылаңы өрөбүл күннерге өләнтін тәйітші айылға бір кері көстіләқ кен аппаденсерге ағалар күннергер анамыт үгеске көбулайынырар бұлчут күрәға айтылына. Күрәққа екілі кехіләқ түйет хаманда көнеләкен, победа, тәйе онна сидерафтар хамандалара көн көрістілер. Күрәктәһәчеләр булкалка сылдер меңелергер, бураннаргар сирге оққа туттулар толорум алларын тиенәт, сүрдән кәлән бастыкы түмәхтәрен тому хары растан, балакка тутуттан сағылылар. Ағыяк минутеннән балакаларын туророк сот, ойбан тәһән утахаран, маскайытан уатоттон, оллоңга улак чанниктарын турораллар. Чайдар оргуятын бурандарын үрдүгөр түһәт сыылытан келеллер, онтон балакаларын көтүрен аяннаргар турналлар. Коту дойду тоһоттар тымнытыгар буспут каппыт, булчут кохун сымса боларында кастан, көнелікен командата булчут Степан Сидоров, олунан Иваннын, отарсачыларын быдан рағынан қалларан әрелләқтік бастылар. Уанна орайон жахалтата турорбут, 2 вепір кығым са сертификаттарынан нағарадаланалар. Күрәктәге мастарды йөрәвенә уже өстәрдис киттем балалар. Бен немәгәттә би мастер ике илеш месторта никке зата мастер место була диде. Онна өмөрү битем. Динәтне махмәт итеп көйә капсина, ягән веттерина. Онна иҗан таваннан бу бурана да буктан кылырга таанагын төнерәнәттем бу. Җан була. Низгә махмәт бер. Байнай күрәгәр салгы спортинга күрәктәге ытылында. Манна самай бастын көдөрүләр Сергей Иванов аттанна. Эдер бутчуттар кыттыбыттара активнай. Онан бүгүнгө күрәктәге кем кахтах, кем белемнәк, кем хитетик туттар, ол бастыктак дигән бик буланды бит. Капсагайга күрәктәге Элбәхил Жачыны Муста абсолютный кайлагынан Орион биллер спортсмена Платон Семенов болла. Күйден келлибит. Галайы ытылар өләгә. Бу хырыга түйет улахан үчүгә булчуттар кытыннылар, гаачыды кытыннылар. Брахник күн өссө бир баянайдак булчут Борис Петров аспыт бул сезонугар элбәхберени бултан буран күлүһүн тутта. Бу курдук коту сирге саскылаңы күннер тураннар, жон жетәгә төбүктерин калларан, баянай күрәгән көрөн сергексиен өрөбүлләрен тухалактык атардылар. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөн.